Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Bapak Ibu seluruh yang hadir, tau toa tunipakala'birikku ngaseng niaka hadere', terkhusus Pak Desa, luar biasa, saya tidak bisa ngomong apa-apa, Pak Ibu. Sumpaeng siaganga mae ri Pante Seruni, kukana, "Pak Desa, angngapai takkalantama maki anggota dewan?" Nakana, "Ustaz, desaku ronna kukelola." Subhanallah. Eroki rong kumakmurkan ngaseng desaku, Ustaz, anungku, wargaku pole. Subhanallah. Orang berpikiran seperti itu, yakin dan percaya jadi desa percontohan di Kabupaten Bantaeng. Amin ya rabbal. Pak Camat yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ustaz, guruku, sekaligus saudaraku, beda tipis, Kak, beliau gagah sedikit, saya gagah banyak. Minta maaf, Ustaz. Ustaz Al-Khumaidi, insya Allah, Ustaz-Ustaz, ya, insya Allah semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh pemuda, tokoh wanita, dan tokoh bangunan. Hah? Yang insya Allah semua dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Wih, cucu sikali sumpaeng napaua Pak Camat e. Teki angkana gara-gara pilkada ji tena nisegakana. Rawa ri Takalar, kupaui Pak Camat. Rawa ri Takalar, nicerai gara-gara pilkada. Ini terjadi, terjadi, terjadi. Yang suaminya ini yang dia pilih, ya, istrinya lain todong. Apa nakana? Bajikangangi cerai daripada sisala panggappa. Dan itu sekarang terjadi. Teai carita bawang-bawang anne, Pak Ibu. Teai carita campuru bebe. Kenyataan. Assiampi balla tena sigakkana. Coba kena Pak Camat, taua na emmempo, ikatte anne besere. Sampai nia' imang ri le'baka Pak Camat abbesere siagang makmumanna. Nampa injo Daeng Imang sanna' tongka doro'na, kamanna arenna bombe'na tero nasa'bu. Nampa injo bombe'na niki lalang ri Kurang arenna. Arenna Pak Musa, pammopporang punna nia' sangkamma. Sa'bihi nalle pangngompo. Ujunna sa'bihi kan suhufi Ibrahima wa Musa. Paski nabaca nakana, "Mate mega niki bombekku ri boko." Paski nagappa injo ayat kapang nakana, "Suhufi Ibrahima wa." Kukana kaddoro tongi na dengi. Ibu. Ibu. Oi, nia' tau kan bahasa Mangkasara madi? Nipahamji kira-kira bahasa Togoa ya? Pahamji. Pak Ibu, nia' tau biasa hubungannaji mae Allata'ala nabajiki. Nia' tau biasa kamma mentong injo, Pak. Nakana kapang punna antassambayammo, maemi ri masigi, ka nai' naummi ri Makkah, antamami ri suruga. Belum tentu. Pammopporang adi kasa-kasara dudui. Punna nia' larro na tersinggung, kattentu. Yang kedua, punna larro kitteki nakke kalarroa, nak, Pak Desa. Beliau telepon. Saya ustaz kai, Pak Kiai. Paling nakana, "Dede, temuko kio-kio Ustaz Raja battu ceramah deh, kasara dulu batena. Tallu nabahas, inakke ngaseng nataba." Biasa kammaya injo, karena tersinggungi. Jari biasa tu kupau nakke, Ustaz, Pak Kiai, rawa ri Mangkasara to punna ceramah. Kukana, "Oi, Ustaz kan tu kamma tonji bulekang tau mate." Ciniki sai tu bulekang tau matea. Nampa pinumumkan ri masigika, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Tettere'na mo tu nia' bulekanga. Ingka poteranganna. Katea sipasurung-surung. Ikaumo. Ikaumo. Kamma tonji injo ustazka. Biasa tenapa ninganre karueng kodong nia'mi pajompuka. Langnganreki natena nikioki kodi tongi kasia'na. Tarapassako natema angnganre. Isikalinna pammoterangangku. Batena sipasurung-surung. Apa nakana? Nakana, "Ustaz, saba-sabaraki rondi. Karena injo oto nipakeang ngantaraki, nipake romme ngantara toana." Langapa maki lalarroa? Sabara' massedeng kodong. Sinampe niaki nakana, "Ustaz, saba-sabaraki rondi. Angnganre sopirka." Sabara' maki seng. Sinampe nakana, "Ustaz, istirahatki rong sopirka." Tette 12 ri bangngini battu ri balla. Kamma tonji intu biasa, Ustaz, kupau. Ustaz kan tu kamma tong WC umum. Ciniki sai tu WC-a, WC umum nga. Assala ammaloki antoreng nitenaja naero atta'mea tattai pasti nigempe kamurutta. Edede, botto'na. Ingka punna ero duduki atta'mea, tena tu dipandang botto atau apa, tama tojaki cengke. Kamma tonji injo ustazka. Edede, temako kio-kio injo Ustaz Raja ceramah. Edede, kasara dudu. Ingka punna nakke tonja kosong. Pasti apa nakana, "Passammi takkalami daripada kosong." Allahu Akbar. Jai tau kan anggapanna nakana punna sambayammo antamami ri suruga. Memang nia' haddese'na, Pak, Ibu. Tapi tengeng kana se'reja haddese' baca. Baca tongi hadis-hadis yang lain. Betul apa betul? Ibu, Abu Ayyub bin Hisham, kenal? Kenal Abu Ayyub bin Hisham? Tidak. Alhamdulillah, kan biasa tuh nia' jamaah sotta. Kukuta'nai, "Kenal Abu Bakar Siddiq?" Nakana, "Kenal." "Kenalan di mana?" Nakana, "Di mall." Eh? Pak Abu tuh, Pak Abu. Punna teko bicara mall ki deh, karena nia' kenangan manisku ri mall ka. Weh, mae a mall, nacini'ka suami istri siraka-raka ri mall ka, mesrana natoamo. Kukana, "Apa are resepna anne?" Penasaranga. Kupinawangi terus agia sulu ri pakkebbu'na mall ka, kukuta'nangi, "Pak, apa resepta nimesra kamma?" Nakana, "Nai mesra." Kukana, "Ikatte toatamo na bateta siraka-raka." Nakana, "Weh, teai tau mesra anne, kurakaki benengku, kaya nalappasa' sambarang nabalanja." Labusuki daikku ri ATM. Anne nikana bura'ne pampidokang. Kesseng bura'ne pampidokang, Ibu? Ibu, tena sare doe' balanja bainenna, nacakkoi punna nia' doe'na. Ia ero' angngasseng urusan dapurka. Ikatte bura'-bura'nea kiasseng angnganrea mami, bainea antu ngasseng ngasengi. Jari punna nia' doe'ta sareang ngasemmi. Paeng punna nia' diboli pauang mami, kana wene kuboli antu na biayaku di perjalanan. Jadi, Bu, punna anggappaki bura'ne kamma anjo, nateki nasare doe' balanja, najaja doe'na, hukum Islam mengatakan tena nadosa se'rea baine lukkaki doe'na bura'nenna. Yang jadi pertanyaan, ngapa nimakkala kamma? Curiga. Oh, jari tama ri WC paressa dompe'na. Oh, punna nia' 2 juta, 3 juta, ngalle tomaki 300.000, atau 500. Beli ikan katamba, bakar rica-rica, hidangkan di meja. Begitu bura'nenta battu apa nakana, "Wih, dedeng, nyamanna masakanna bainengku." Kana tomaki anyamang tau itu, Pak, punna doe' nilukka. Masih mau ko. Wih, ini carita kamma anjo bura'ne pampidokang. Sa'genna tette siapa nih, Pak Camat? Sampai jam subuh. Iyanne nikana to lammono, Ustaz. Weh, nia' bura'ne pampidokang kamma anjo. Sikalinna nia' toananna. Ammarrang mami ri dapur, kana-kana, "Ibu, kopi, nia' toanangku." Nakana tommi bainenna, "Tena golla." Intu nikana sare doe' balanja. "Ibu, kopi." Pakasiri-siri'na. Iyo, lassong tamako mae kukandattokko. Weh, standby ri bokona gordeng. Nakana antama'na anne mae kukandatto, pakasiri-siri. Ih, tiba-tiba toananna ero' dulu ta'mea. Iya, limbanna ta'le toananna, nakana, "Tena golla." Nakanamo injo toananna, "Ika ka punna tena adaji gollata, teamaki kandattokia. Kasengkakuji anne ta'mea." Weh, tenapa naik kuntama inti ceramaku, tenapa. Lanjut. Itu Abu Ayyub bin Hisham. Weh, punna nikana passambayang tahajudkan, tena le'ba' napokoi sambayang tahajudna. Punna nikana ngaji, tena le'ba' napokoi ngajina. Setiap hari baca Quran. Selama naisseng nikana sambayang duha, tena nale'ba' napokoi duhana. Mondar-mandir ke masjid assambayang. Weh, se're waktu Abu Ayyub bin Hisam anynya'ringi allassambayang tahajud, tiba-tiba mamo takkijangi. Angngapa natakkijang? Karena bangunna nai' nia' mamo tau mempo anjoeng ri bungunna. Kira-kira bagaimana perasaanta, Ibu, ambangungki' nai' tau mempo ri bungunta? Toh, punna nakke iya, the power of kepepet. Kualle langkah 1000, toloa. Kira-kira siagang lari Pak Desa. Inai lammantang. Inai lanibaji. Apa nakana Abu Ayyub bin Hisam? "Heh, assalamualaikum, wahai makhluk Allah, inaiko kontu mae?" Nakanamo nenne mempoa ri bungunga, nakana, "Oi, waalaikumsalam." Ladipoto ru. Terima mi. Nakana, "Waalaikumsalam." Nakana, "Inaiko kontu?" Nakana, "Oi, nakkenne malaeka' natugaskang Allata'ala ancataki tongaia ri Allata'ala. Saya catat orang yang cinta kepada Allah." Tersenyummi Abu Ayyub bin Hisam. Apa nakana? "Oh, berarti niaka ilalanganna tu ri bo'boka?" Nakana, "Oi, tenako." Nakana, "Ngapai?" Nakana, "Setiap lakucata' arennu anne lalang ri bo'boka, nakana Allata'ala, 'Teako catakinjo Abu Ayyub bin Hisam.'" Nakana, "Ngapai?" Nakana, "Memang rajingko memang sambayang tahajud, assambayang duha, angngaji, hubungannu mange ri Allata'ala sanna' purena, tapi mae ri tetangganu tena nabaji'." Yo. Jari punna gara-gara pilkada ja natena nisea kana rugiki. Nakana Nabia, "La yadkhulul jannah qati'ur rahim." Tidak akan masuk ke dalam sorga, tena nantama ri suruga tau napasisa'laka passesari'battanganna. Jadi silakan pilih yang kita inginkan. Mau pilih si A, silakan. Pilih si B, silakan. Pilih si C, silakan. Tapi tetap silaturahim kita jalankan. Setuju? Setuju. Allahu Akbar. Pingsangi Abu Ayyub bin Hisam, ri wattunna monynya'ring bari'basa ambangung nai', siumangi Abu Ayyub bin Hisam. Apa nakana Abu Ayyub bin Hisam? Cocoki memang apa nakanaya injo malaekaka ri bangngia. Rajinga memang sambayang, hubungangku mae ri Allata'ala pore, tapi mae ri parangku rupatau, tena nabaji'. Jadi Pak Budi, jangan sampai hubungan kita kepada Allah diperbaiki, sementara sesama manusia kita tidak perbaiki. Ayo sama-sama jalankan hablum minallah wa hablum minan nas. Hubungan kepada Allah dan sesama manusia harus jalan. Seluruh yang hadir, Bapak Ibu, tau toa nipakala'birikku ngaseng niaka hadere'. Nampa pa'lantamanni inti ceramaku. Sekitar 4 jam. Tahang jaki mempo sa'genna 4 jam? Na tahang jaki mempo ikatte nakke lammotereka. Berarti bajika mempo ja nakke anne salatannang. Anne tenapa nisiap nisika'dori mae. Katte kacikurutta ka'doro' nakke bitisikku. Injo kanre Jawaya ka'doro' tommi. Allahu Akbar. Bu, Ibu, Ibu. Ri wattunna Nabia Mi'raj, kana-kana lalang ri Kuranga nabacai sumpaeng ustadka, "Subhanalladzi," Maha Suci Allah yang telah memperjalankan. Jari beda jappa kale-kale, Bu, dengan diperjalankan. Anne Nabia punna la'jappa kale-kale dari Masjidil Haram, tena kana Masjidil Aqsa, Masjid Nabawi, a'onta Nabia, sibulangi a'onta nampa battu. Tena kana a'onta, Ibu, a'oto lagi taua punna battu ri Masjid Nabawi, mange ri Masjidil Haram, 6 jangi sampai 7 jam orang naik mobil. Kami subangngiangang kukana, "Weh, dede, mulusna oloanna Makkah Madinah. Oh, ya Allah, ya Rahman, ya Rahim." Pirang jangi injo kutempuh injo, Pak, Ibu. Naik motor ka'. Lari-lari 100 tikungan lepas tangan. Iya, karena nigandeng ja. Inai lamate, Ibu, i Rossi takamma mamo. Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, sitangnga bangngiji. Ka tena mantong nantama ri akkala. Tena nantama ri akkala, Pak, Ibu. Tapi punna ero' nipantama ri akkala, kulle tonji. Contoh. Battu ri Mangkasara, supaya rau ri Mangkasara maca khotbah, manasika ro nampa maca khotbah. Antama injo-injo kaluaraya ri koccikangku. Nai' ma' mae ri Bantaeng beberapa jamji, sinampe' ammotereka naung, kuboli'mi saloarakku kupasaiki, anjo kaluaraya assuluki ri koccikangku. Naumumkangi mange ri paranna kaluara. Nakana, "Oe kaluara, battu ri Bantaeng." Nakumotere' monne bodenge. Pasti apa nakana paranna kaluara? "Pongorokko." Ka tena nantama ri akkala, ka kira-kira napa poko sa'giang ri perbatasanga nanionjo' mako ri oto. Toh, tena naassengi anne kananne paranna kaluarang, anne kaluarang tama ri goccikangku, nai' mae. Itu namanya diperjalankan. Na'bia dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, inai pajappai? Allah Ta'ala. Nai' ke Sidratul Muntaha, annarima parenta sambayang, naungi poeng sambayang subuh, ammempomi Na'bia. Apa nakana Na'bia? Battua' nipajappa Allah Ta'ala dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Na jai tau tena tappa' nakana, "Pogoro' mantong injo HP Muhammad." Kamma mami injo batena nakana injo. Jai sulu' ri Islam, murtad dari Islam gara-gara ini perjalanan, nakana, "Pogoro' mantong Muhammad." Apa nakana Na'bia? "Oi, ri wattunna napajappa Allah Ta'ala, napacinikang Allah Ta'ala suruga siagang naraka. Na injo lalang ri naraka sanna' cinna bai'-baine." Tapi tena maki janjang birisia, Ibu. Yang penting tena katte. Nakanamo sahabaka, "Ya Rasulullah, angngapa najai baine lalang ri naraka? Tena nassambayang?" Nakana, "Sambayangji." "Tena nappuasa?" Nakana, "Puasaji." Nakana, "Tena nassidakka?" Nakana, "Sidakkaji." Nakana, "Angngapaji paeng, ya Rasulullah, najai baine lalang ri naraka?" Nakana, "Ui, karena jaina baine, punna motere' bura'nenna tena nasukkuri apa naeranga bura'nenna." Nasala injo bawang. Nakana injo taua, "Rapi balla', rapi ballaka, sitangngalloji najaina apa-apa naerang, ikau deh, siallo mako sipatta na tena apa-apa." Apalagi punna tena na, apalagi injo napesanga tena naerang, injo bibirka bisa digantungi hanger. Tuli ma'muncuna, iyapa nata'mure, Ustaz, punna niaki baine bura'nenna minting kantong plastik le'leng. Oh, tettere'na riba, nakana, "Oh, Pak, anyamanna antu nieranga." Nakana, "Apa antu kau nyamang, na sandala' cappi na kuminting?" Allahu Akbar. Makarua, makarua, ngapa najai baine antama ri naraka, Pak, Ibu? Karena jaina baine, se'reji kasalanna bura'nenna, iami naungki-ungki terus. Se'reji kasalanna, sanggenna pole mate bura'nenna, iya mami terus naungki-ungki. "Woi, kamma tongi tu bura'nengku, angnganu mantongi, kutamari tu kucini' a'gandeng cewe', padahal tukang ojek." Allahu Akbar. Nah, Bapak Ibu, Rasulullah diundang oleh Allah untuk menerima perintah sambayang. Siapa rung pertama nisareangi, Pak? 50 kali sehari semalam. Ada, kade anjari injo 50 kali sehari semalam, Pak, tena wattunta selfie-selfie. Tena wattunta foto-foto, tena wattunta mempo-mempo kamma ni kade anjari injo 50 kali sehari semalam. Tapi untunna injo Nabi Muhammad sibuntulu' Nabi Musa. Nakana, "Wahai Tuanku Muhammad, apa naparentangko Allah Ta'ala?" Nakana, "Nasuro assambayang 50 kali sehari semalam." Nakana, "Nutarima?" Nakana, "Kutarima." Nakana, "Oe, ikau Muhammad, akkulleko sambayang 50 kali sehari semalam. Tapi umma'nu labattua kira-kira antekamma?" Woi, Nabia kassaki sambayang, Pak. Bayangkan Nabia, le'baki sambayang sikali menteng akkambangi bitisi'na napakamma pammentengang. Kamma tong katte rini, akkambang tonji bitisitta. Pas nicini' deh, asam urat. Pammukurang asam urat. Di riwayat lain, Nabia le'ba' sambayang, Pak. Iyapa nammari sambayang Nabia, nia'pi Bilal mae tedde-tedde, "Ya Rasulullah, waktu subuh sudah masuk." Woi, tassimattangi Nabia sambayang. Di riwayat lain, Rasulullah pernah sholat sikali menteng, lima juzu' nabaca nampa rokko'. Tapi tena nacocok nipake ri rappoa. Punna nia' imang lima juzu' nabaca nampa rokko', tena kana lima juzu', silawara'mo. Kira-kira nia'mo jama'ah ammenteng deng tudduki deng imang. Karena takkala menteng mako mae tagenno nante. Tanissengang nengka nabattu ri galunga. Punna kammaja ustaz ka sumpaeng imang anyamangji. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wih, nyamanna punna kammaja. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Weh, tena tong dikasiki menteng ri boko. Mingka punna gappa bodo-bodo tommo bacana nampa, "Ija julu jilati ardu jilijaha." Kalau begitu, kamu nakana, "Ngapa dingin manna kajili-jili kamma ri dallekang?" Allahu Akbar. Kemae sambayang Nabia, ri Madinah sambayang. Allahu Akbar. Sambayang kale-kale. Cuma nakana Nabia, "Weh, sambayang marajama ko bodo-bodoimi bacannu. Punna sambayang kale-kale ko la'bu-la'bui." Cuma ikatte ri Indonesia, tena ko seng rappoia. Punna sambayang marajamaki la'buna pangngompo'na. Ingka punna sambayang kale-kale apa nabaca? Kul-kul. Sampai nia' jama'ahku subangngi nakana, "Ustaz, tapi assaji injo sambayangku punna sanging kul-kul kubaca." Bukan assaji nakana rakaat pertama kul huwallahu ahad, bukan terus rakaat kedua nakana Allahus samad. Mana tak lewat-lewat toh. Ya Allah. Bapak Ibu seluruh yang hadir di Madinah sampai Allahu Akbar. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki Yaumiddin. Sampai waladdallin. Amin. Apa nabaca? Alif Lam Mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Tiba-tiba nia' sahaba'na malo, apa nakana? "Deh, lamminawang ri Nabia sambayang deh." Minawang, Nabia tena naisseng kana nia' tau minawang. Pertengahan juz 1, anne sahaba' amminawang apa nakana? "Kira-kira iya panarukku Nabia la'busu' pi se're juzu." La'busuki se're juzu. Anne sahaba' ri bokoa to ancang-ancangmi larukku'mi nakana. Larukku tojemmi Nabia, rukku'mi Nabia. Ternyata Nabia, "Sayaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihimul lati kanu 'alaiha." Anne sahabaka ri boko nakana, "Kira-kira iya panarukku Nabia anne la'busuki rua juzu." La'busuki rua juzu, lanjut Nabia, "Tilkar rusulu faddalna ba'dahum 'ala ba'd." Anne sahabaka takkalammempoi. Nakana, "Daripada lari somo' dingingku." Passami Nabia sambayang. Nabia sambayang, apa nakana sahabaka? "Weh, le'ba' mappoinga tinro ri pa'mempoangku. Ambangung nai' kucini'ingi Nabia menteng sambayang. Kutayangi Nabia sa'genna rokko'. Kutayangi rokkoki Nabia, ambangung nai' kucini'ingi rokko' Nabia." Woi, ruang rakanji sambayanna Nabia, tapi kualitasnya sangat luar biasa. Allahu Akbar. Makana Nabia natarima 30, apa, 50 kali sehari semalam. Pak Ibu, tiana mami Nabia nakana pau kammanne, "Woi, inakke nijamin ma antama' ri suruga na sambayangku teai pato." "Woi, ummakku e, ikau tenapa nanijamingko antama' ri suruga, ngapa njo nukuttu kamma sambayang?" Anjo ri tampa' maraenganga, ri rappo, alhamdulillah, kamma tonji. Ya Allah, ya Rahman, massuro dudu battu nganre konro. Konro kukanre rinni, konro jarang, jadi bukan palang-palang nganre deh, kasih pane. Bapak Ibu seluruh yang hadir. Yo, iya, nih, lu. Denger. Pesan-pesan berikut ini. Kurang botol, kenapa miani aneh kamu? Kalau mau tahu. Bapak Ibu, Nabia nasareki contoh. Jadi, itu sambayang teai untuk inai-inai, Pak. Untuk ikatte tonji. Nasareki contoh ri Nabia angkana, "Oe, najamin, nijamin mantama ri suruga nakke nasambayangku teai pato." Untuk nai anjo sambayanga, untuk ikatte tonji. Pak Ibu, pammopporanga de', antu sambayanga tolak ukur. Pangukur mae ri katte ngaseng. Antu tu sambayanga, nia' rua antu tu sambayang, nia' tong entengang, nia' tong gaukang. Nia' tong entengang, nia' tong gaukang. Kerea battala angngentengang apa anggaukang? Punna nia' angngisseng jawabki, kupalampai haji. Punna mampu. Eroki tette lampa ri Makkah, ka? Eroki? Eroki, Pak Ibu? Anne amalkangi, tiap malam Jumat baca surah Yasin lima kali sebelum tidur. Malam Sabtu baca surah Al-Waqiah lima kali sebelum tidur. Selama setahun nibaca tena nilampa-lampa ri Makkah, tambai surat tanah. Daftara maki ri nakke. Insya Allah lampaki. Bu, kerea battala angngentengang apa anggaukang? Oi, anjo anggaukang apa, Ibu? Anak-anaka kulle tonji anggaukang, naciniki bapa'na menteng rokko suju', akkulle tonji, tapi belum tentu kulle ngentengang. Punna eroki angngasseng kana kerea ngentengang, kerea anggaukang, Pak, temaki mae ri masigi kanciniki angkana pore sambayanna, pammopporanga de', bukan tolak ukur. Oi, gassing nikana naungi ri Makkah tau, na nikana poremi sambayanna, belum tentu. Nakungasseng kana kammanjo ka pengalamang angngantara jamaah, Pak, jamaah haji dengan jamaah umroh. Iya. Nih, ri le'baka jama'ahku. Nih, jama'ahku, Pak, sibuntuluka ri lift-ka ri Madinah. Apa nakana mae ri nakke? "Andi, battu kemaeko?" Bahasa Indonesia, kukana, "Iye, battu ri Mangkasara." Nakana, "Nakke ri Mangkasara tonja." A'jama' ma'. Napaumi angkana, "Inakke ngaseng angngerangi keluargaku, nakke ambayarrangi, sikamma anne kubayara." Kukana, "Iya, ngapami naero' kamma niasseng?" Jari kupauangi, kukana, "Pa', di, Allata'alamo ngassengi." "Woi, Pa', baji'na deh, ka nasarejaki kesempatan Allata'ala battu siare ri kuburanna Nabia." Apa nakana? "Woi, Andi, nakke bissarapa mae nene' mae." Kukana, "Ka tena kukuta'nangko." "Angngapa namaki ngerokko niasseng?" Nakana, "Ngapa minne?" Assijojo-jojoki ri lift, kana ngapa minne teamo nipauangi. Kukana, "Punna kammantu paeng kupauang tongki. Inakke tiap bulang a'nai' mae, masih mauko?" Tasungkena lift kalarina suru. Kukana, "Ikatea mako sombong dibalas dengan kesombongan, itu sedekah supaya mari kau tampung." Ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Lebih parah poeng anne jama'ahku, kukana, "Ibu, lakemaeki, nakana lamae ro balanja, Ustaz." Kuni, "Tea maki rongko dong, ka lantamaki assara ri kuburanna Nabia." Nakana, "Kajappa riolo mako, ka kuassenji." Ternyata injo pae lampaya ri Makkah, die, nia' tau lingu, nia' tau nipa'lingu. Paham jaki, die? Nia' tau lingu, nia' tau nipa'lingu. Antu punna lingu taua, Pak, Ibu, naika mae ri Bantaeng, tena kubuntuluki tampa'na Pak Desa, wajarji memang katea pa'rasangangku. Anjo nikana tau lingu. Ingka tau nipa'lingu punna Pak Desa nai' mae rinni, na tanabuntula tampa'na. Anjo nikana tau nipa'lingu. Irate ri Makkah tena nabuntuluki hotelna, wajarji katea pa'rasangang. Sikalinna kukana ri jama'ahku, "Ibu, angngapaka natena nipake injo ID card-ta injo nigentung-gentunga ri kallonga?" Nakana, "Weh, ka pengalamang mae rate mae." Kukana, "Gappa kesasarki?" Nakana, "Weh, punna kesasarka, I can speak English." Apa kukana ri atingku? "Tappila' lalo." Ternyata nakke nipa'lingu tu. Aduh, tappila' lalo. Ih, ammotereka siara, nia' mami ana' gadisna. Mae ri nakke nakana, "Ustaz, kodong ammakku." Kukana, "Ngapai?" Nakana, "Tena kuasseng kana kemae naolo." Dalam hatiku, "Jarrako." Weh, napa'lingu paccama. Weh, anjo ruallo rua bangngi nampa kubuntulu. Anjo ana'na tiap waktu mae ri nakke, "Ustaz, nibuntulu'mi ammakku." Kukana, "Tenapa," dalam hatiku, "antekamma tena nakubuntulu, na tena kuboyai." Passangsai naikang suroko, tampo duduko. Sikalinna kugappai kemae, dallekanna hotelka. Kukana, "Iami anne kapang niboyayang." Kukana, "Ibu, battu kemaeki?" Nakana, "Kemae hotelka?" Kukana, "Injo." Nakana, "Woi Ustaz, pammopporanga, tampo dudu subangngia." Tampo dudu, dalam hatiku, apa kuseng kukana? "Jarrako." Iamintu nikana teko tampo dudu. Kuantara'mi mae nganre, le'ba' nganre, kuantara'mi nai' ri kamarna. Kukana, "Ibu, nia'mi ana'na batena tongang ngarru' ana'na, Ustaz, makasih banyak, kodong nigappai ammakku." Jari nakana, kukanami, "Ibu, punna la'lampaki padeng die, siagangki anatta tenaki injo sipattampoa." Nakana, "Iya, Ustaz." Mae nakke sambayang duha, kutayangimi lohoroka. Angngapa nakummotere' sambayang lohoro' namae angnganre? Gilirangku tena ambuntuluki hotel. Inakke tosseng tambuntuluki hotel. Kukana, "Maka kemae naolo hotelku?" Angngapapi nakubuntulu hotelku? Le'ba' passambayang Isa, antama'pa ri roda sambayang toba. Ilalangi kujempang matangku to, kukana, "Oh, Karaeng, dosa kapang ri jama'aku, bateku pa'moro-moroi kodong, tapi atingkuji." Pas kusungke matangku, persis tong jama'aku ri sa'ringku. Nakana, "Ustaz, battu kemaeki?" Kukana, "Anrinija." Ka kusuka kungai mantong nakke mantanga ri roda, tena nakungai mantanga, tappela' mentonga. Cuma tea kana-kana gengsi dong pembimbing tappela'. Makana nakungalle kesimpulan, tena nai ngaseng to lampa nai' naung ri Makkah pada nikana pore sambayanna. Belum tentu. Woi, punna eroki ngassengi kerea tong ngenteng, kerea tong gaukang sambayang, Pak, ciniki gau' allo-allona. Punna kana-kananna baji', berarti sambayang tu pore. Baji'. Iya. Nahargai taua, pejabat nahargai, rakyat biasa nahargai, tau kalumanynyang nahargai, tau kasi-asi nahargai. Iaminne nataba ayat, "Inna sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Sitojeng-tojenna antu sambayanga napakabellaki. Jari teai antu katte pakabellai kalea. Sambayang jadi benteng, sembayang jadi benteng, jadi tameng, jadi penghalang supaya tidak melakukan kemungkaran. Ustaz, anjo tau ngentenga sambayang tena nagau' sala, Pak, Ibu, namanya tau rupa tau, pasti nia' sala, nia' khilafna. Tapi injo tau ngentenga sambayang mau mengakui kesalahannya di hadapan Allah dan mau mengakui kesalahannya di hadapan manusia. Itu orang yang mendirikan sholat. Jari punna nia' tau nakana kalenna rajing assambayang nampa nia' ija sipa' tampona, tenapa antu nabaji' sambayanna. Punna nia' tau nakana kalenna rajing assambayang nampa tammarija nacarita kakodianna taua. Nampa punna nacalla taua teami limanna anjo'jo', bibere'na mami. Yang mana itu? Nacini' tu kamma anjo se're ji doako, karaeng poterang lalo bibere'na. Iya, na tena namotere' bibere'ta natapoko rate lahi garra. La'busi tau nacarita, manna ana'na nacarita ngaseng. Ada deh, anjo ana'na anu balliang deh, punna bari'basa' namae sikola maraengi jumpuki, punna motere' maraeng tongi ngantar. Ke, ngapai kamu na maraeng jumpu, maraeng ngantar ka tukang ojek? Nakana teai tau la bayoanna, ngapai kamu na bayoanna tau? Masalah buat lo. Nakana, "Oi, anakku nakke tena jumpu-jumpu." Inai pala jumpuki anakna punna nampa pa SD? Nakana, "Oi, SMA mi anakku tapi tena jumpu-jumpu." Kodi-kodi kapang anaknu. Sambarang. Ammari mako carita. Ah, anrinni mene kasengang kereang ngentengang, kereang gaukang, betul apa betul? Oi, tapi bajikangang tonji injo gaukanga daripada tena mantunna sambayang. Bajikangang tonji injo gaukanga, anggaukanga daripada tena mantunna sambayang. Ka sipagang kamma-kamma tau punna nikio sambayang, apa nakana, "Japa tomako mange." Ebe, ja tompi seng naduang, tu sambayang mate tong, tu tena sambayang mate tong. Astagfirullahalazim. Apakah tujuanta tallasa' ri tompo'na linoa? "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tena nakupaniaki jinga siagang rupa taua, passangalinna untu' sujud mae ri nakke, nakana Allata'ala. Sujudtaji nalarekeng. Jari punna tenamo nisambayang, kamanna kodeng, rajing sidakka, Pak, Ibu. Rajingki appuasa sunna, appuasa rumallang, yang penting ibadah kepada Allah, nampa tena nisambayang, pammopporang, Pak, Ibu, tena nitarimai. Karena nakana Nabia, "Awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yaumal qiyamah sholat." Yang pertama napakutannangang Allata'ala ri allo ri boko, apa? Sambayanta. Fa in saluhat, punna sambayang baji', maraenganga baji' ngaseng tong. Mingka punna sambayanga panra', pammopporanga, maraenga tena nitarima. Manna punna pentengki masigi sibilangngang, sisa'bu. Punna tena sambayang, tena tong nitarimai. Apa lagi sana kamang anu? Oi, ri allo ri boko nakutannang kammaki anne Allata'ala, Pak, Ibu. Oi, angngapa nutea sujud mae ri nakke? Apa jawabanta? Oh, Karaeng, kalumanynyanga. Sibuka angngurusi pakkalumanynyangangku. Nakana Allata'ala, "Oe, kereako kalumanynyangang ikau apa Nabi Sulaiman?" Oe, anjo kakalumanynyanganna Nabi Sulaiman, sampai detik ini tenapa nia' passangkamai, Pak. Pekaranganna 1 hekto, kerikilna bulaeng. Kira-kira antekamma minjo? Apa Nabi Sulaiman tena nasujud? Sujud mange ri Allata'ala. Oi, kau yang apa nutea sujud mae ri nakke? Oh, Karaeng, kasi-asia. Sibuka kodong a'boya lakukanrea. Nakana Allata'ala, "Kereako kasi-asiangang ikau apa Nabi Isa?" Nabi Isa di atas gunung 300 tahun, 300.000 taung pa irate ri buluka. Lego-legoji bawang nakana. Apa Nabi Isa tidak sujud? Sujud. "Woi, kau yang apa nutea sujud?" Nakana, "Mengerti ka intu kapang Karaeng, kagarringa." "Garring apa loko? Dangngalaki ulungku, parsi battangku, parsi gigingku." Nakana Allata'ala, "Woi, kerea saringangang garringnu ikau apa Nabi Ayub?" Nabi Ayub tena nasiallo garring, Pak, tena naruang allo garring, tena nasibulang garring, 16 taung Nabi Ayub garring. Ia ngaseng kalenna rassi olo', lilana mami siagang atena tanikanre olo'. Apa Nabi Ayub tena nasujud? Sujudji. Nakatte deh, nampai parisi gigi. Cucunta gegere', ero' ngaseng nigentu. "Woi, kau yang apa nutea sujud mae ri nakke?" "Oh, Karaeng, tinggi jabatangku, sibuk kampanye." Nasibukmo kampanye manna sambayang, nakana mumpung assibuntuluka pendukungku. Mumpung assibuntuluka, astagfirullahalazim. Nakana Allata'ala, "Weh, kereako tinggiangang jabatannu, kereako tinggiangang jabatannu, sibukangang ikau apa Nabi Muhammad." Nabi Muhammad nijamin mintama ri suruga, sibu'na luar biasa, sambayanna tena le'ba' nabokoi. Tuh. Weh, kau yang apa nutea su'ju' mae ri nakke? Oh, karaeng ga'ga battua ri salonga make up. Anjo kanynyingku le'baki kutatto. Punna ngalle je'ne' sambayang a'lo'loroki. Nia' antu biasa kanynying, iya tonji naga'gai, nia' mantong tau nacukkuruki nampa rateanna napatikungang lappa. Apa tattanja iping dan uping. Mama kurang, teki larroi budi, punna larroki berarti katte antu. Jadi apaji padeng, Pak, Ibu? Untuk apa kita hidup di muka bumi? Sekali lagi, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Tena nakupa'niki jinga siagang rupataua passangalinna untu' su'ju' mae ri nakke. Pak, Ibu, ini oleh-oleh yang kita bawa pulang di, tena kita kala'ni ranga motere' di. Nia' riwayat nakana, inai-nai ambokoi sambayang subua dengan sengaja, dosana nipantama ri neraka jahannam selama 30.000 tahun. Kiri-kinrikimmi siapami sambayang subuh kibokoi. Se'remo bawang na 30.000 tahun nye. Jadi punna rua, punna tallu, ada minus. Tuh. Inai ambokoi sambayang lohoroka dengan sengaja, dosanya sama halnya dia membunuh 1.000 orang muslim. Inai ambokoi sambayang asaraka dengan sengaja, dosanya sama halnya meruntuhkan Ka'bah. Inai ambokoi sambayang mangaribia dengan sengaja, dosanya sama halnya dia menzinahi orang tua kandungnya. Dan siapa yang tinggalkan sholat isya dengan sengaja, Allah tidak ridho kita hidup di muka bumi ini. Jadi apaji padeng, Pak, Ibu? Ayo, dan peringatan Isra Mi'raj ini jangan cuma jadi seremonial saja, tapi jadikan Isra Mi'raj ini, Pak, Ibu, kalau Rasulullah Mi'raj dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, ayo Mi'raj, subangngiangang malasiki sambayang, ayo lengkapi sholat kita. Yang subangngiangang tammariji nabokoi sambayang tassere-tassere, lengkapi sholat kita. Sebelum malam yugharghir, sebelum napas naik turun di tenggorokan, tidak ada kata terlambat, Pak, Ibu. Allah pasti akan ampuni dosa-dosa kita. Masih pagi, Ustaz. Maksudnya? Masih pagi. Tena kajampu tonji kucini. Kata jampu. Itu salah punna jam tapi kutuang kana tette siapa mi? Mau gua dong. Yang selanjutnya, Pak, Bu. Ibu, ternyata injo paeng sambayanga tempat curhat. Poi anjo sambayang antu tempat curhat. Jari punna nia' masalata, tea maki curhatki mae ri aganta. Punna curhatki mae ri aganta, Pak, Ibu, kanda-kandalaka natambai masalata. Punna nia' masalata, mengadu kepada Allah. Iya. Dengan apa? Lewat sholat. Karena kan Allah Ta'ala sedia, "Ista'inu bis sabri was sholat." Jadikan sabar dan sholat sebagai penolongmu. Ibu, punna curhatki mae ri aganta, oh, natambai masalata. Coba maki punna nia' masalah pribadita, bisi-bisi maki. Weh, toko kana-kanaya. Ikau tonjinne kupauang. Kasahabakki. Pasti nakana aganta, "Apakah?" Ka pasti kana-kana jo aganta, "Apakah, weh, suamiku selingkuh?" Yang ditemani curhat pastinya tong agang baji'na. A'bisi' tong. Teko kana-kanaya. Ikau tonjinne kupauang. Pasti nakana aganta, "Apakah?" Tapi tojengko tena nukana-kana. Nakana tena, "Apakah?" Weh, bura'nenne anu selingkuh, injo rua mingngassengi. Se'rea bisi' tong. Teko kana-kanaya. Sa'genna se're rappuang ngassengi kana bura'nenta selingkuh. Coba bedeng punna nia' masalata mengadu kepada Allah. Allah mengatasi masalah tanpa masalah. Punna pegadaian antu natambai masalata. Kabunga tiap bulan. Ingka punna anne pa mengadu kepada Allah, mengatasi masalah tanpa masalah. Inakke, Pak, Ibu, punna tena daekku, tena kule'ba' ero' akkunrareng mae ri taua. Saya tidak mau pernah mengeluh kepada orang. Saya selalu mengeluh kepada Allah. Apa kukana? "Ya Allah, kalau rezekiku masih ada di langit, turunkan. Kalau masih ada dasar bumi, naikkan. Kalau masih jauh, dekatkan. Kalau masih ada di pegadaian, tebuskan." Nakana malaekaka, "Oe, urusannu tommo urusu', tena kana manna inrannu nakke ngaseng nusuro tebus." Iya. Tapi, Bu, Ibu, Ibu, eroki tettere' niijaba doata, nitarima doata? Eroki, tena kana niappa masalata nampa eroki reppese' ri Allata'ala. Ika kamma-kamma anne taua, Pak, Ibu, niappa masalana nampa ero' arreppese' ri Allata'ala. Oh, karaeng ero' tomma sambayang tahajud, oh, karaeng ero' tomma sambayang duha, ero' tomma mae ri masigika. Apa nakana Allata'ala, "Ngapako?" Nakana, "Sulingku bura'nengku." Nakana malaekaka, "Palaika." Apa salah, Ustaz, punna nia' masalahku nampa eroka reppese' ri Allata'ala? Tenaja nasala, cuma anjo doaya sallo tongi nampa nitarima. Contoh, contoh kasara. Assiasseng bajika siagang paccama'na tiroang. Apa? Rappoa. Manna tena masalahku, assibuntulu' jako SMS-ki, "Weh, paccama', angngapaki antu mae?" Pasti nakana paccama', "Alhamdulillah, Ustaz, sehat." "Antekamma, bagaimana kabarnya Ibu Camat?" "Weh, sehat, Ustaz. Weh, kapanakangku ngaseng, kamanakangku baji' ngasengji." "Sehat, Ustaz. Amanji wilayahta, paccama'." "Aman, Ustaz. Tenaja begal." Nakana, "Tena, Ustaz, begal ri Bantaeng." Paling kucarita siagang paccama', "Weh, paccama', isuangianga nambaka begal battu accarama ri Malino. Namba baji'-bajika begal, nareppe' kaca spiongku. Anjo pakkeguna otoa, kalliccoki antama'. Kunaunga ri otoa. Nakujojjoki, waduh, tamassenga." Nakke le'ba'mi sampuloi salapang kupanang ri kalorang. Nakana anjo se'rea kuana, "Iya mami, ngantara mae ri balla'na." Nakana, "Ngapa?" Kuana, "Rawa dudua." Tu pore tu dipasitanga mate. Pasti nakana paccama', "Ah, Ustaz kana memang tongi manna anu pakakkalaji." Ah, kukana mudah-mudahan sehatki paccama'. Pasti nakana paccama', "Makasih banyak, Ustaz. Mudah-mudahan lapangi rezekita. Makasih banyak, Ustaz." Pasti kamma anjo jawabanna paccama'. Muko membara' nia' masalahku. Tiba-tiba mae ri kantoro camat. Apa nakana paccama'? "Eh, Ustaz, ikatte antu?" Kukana, "Iya, paccama'." Nakana, "Weh, angngapaki antu mae nia'?" Na biasana lewat SMS, lewat WA, lewat telepon. Angngapa na tiba-tiba tanpa ada kabar langsung ki nia'? "Weh, paccama', eroka tanda tanganta." Tanda tanganji poeng, masuk di ruangan. Kenapa paccama' langsung mau natanda tangani? Karena siassenga paccama'. Akrab ka siagang paccama'. Ada fasilitas mewah yang diberikan paccama' sama saya. Istimewa ya. Tapi coba bede. Tena kule'ba' sibuntulu' paccama'. Begitu sibuntuluka, appalaka tanda tanganna. Wajar punna paccama' akkuta'nang. Lanu apai? Eroka anu kamma anne paccama'. Wajar tonji punna paccama' nakana kemae KTP-nu. Karena siapa tahu anjo tena apa, tanda tanganna paccama' dilarikan tempat yang salah. Padahal seharusnya teai hakna paccama' tanda tangan. Camat maraeng angngapa nalari ri paccama'. Jadi wajar punna paccama'. Kemae KTP-nu? Nih. Jadi kamma anne, sesuai prosedur. Wajar ri paccama'. Sesuai prosedur, appalako rong pengantar ri desanu. Battu ri Pak Desa nakana tong, sesuai prosedur. Iya, Pak Desa ini, kau wajar ji kapang nilarikan salah-salahnya. Pak Camat nyalle ri KTP anu, ri KPK ngapai? Wajar ji. Pak Desa nakana tong, sesuai prosedur, appalako rong pengantar di dusunnu. Mae ri dusunga, anggappa pengantar, mae ri Pak Desa, anggappa pengantar, mae ri kantor camat, nakana sekretaris camaka, ammuko bebe battu kana Pak Camat mae ri kantor bupati. Prosesnya lama. Kenapa? Tidak pernah ka ketemu Pak Camat. Coba bedeng. Saya rajin ketemu dengan Pak Camat silaturahim, pasti ada pelayanan istimewa yang diberikan Pak Camat. Sama antara kita dengan Allah. Nakana Allah Ta'ala, "U'rangi ke'nang ri wattunnu sannang, u'rangi tongko antu ri wattunnu susa." Ri wattunta sannang u'rangiki ri Allah Ta'ala, susa Allah Ta'ala antu ngu'rangi. Antekamma wattunta ngu'rangi, weh, rajin-rajinki assikkiri'. Iya. Lagi duduk-duduk, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, wallahu akbar. Anatta nitoeng-toeng, Ibu, diayung-ayung. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula Wallahil aliyul. Anatta sanang tong tinrona, Pak, ikatte sikkiri' todong. Tena anatta ibu cucunta, tena cucunta bura'nenta. Puru-purusu' tongi, subhanallah. Walhamdulillah, sanging tasambal limanta. Wah. Ngapa ri makkala? Tasambal kemaeka katte? Weh, ri bangkenna. Mau terima deh. Allahu Akbar. Yang terakhir. Ibu, Bu, yang terakhir. Wih, ternyata injo sambayanga paling. Jadi wajar mentonji injo punna sambayang memang untuk ikatte. Ya, itu inai-nai, Pak. Anjo sambayanga, Pak, Ibu, ternyata memang penghapusan dosa. Oh, nalollosangi dosata. Tea maki angkana mae ri masigika sambayang, Pak, Ibu. Nampa paki bawang angngalle je'ne' sambayang, na sudah penghapusan dosa. Nampa maki anjo ngalle je'ne' sambayang. Makana punna ngalleki je'ne' sambayang, palang-palang tongki, teaki terburu-buru dudu. Appala' doangangki, "Oh Karaeng, hapuskan dosa yang dilakukan tanganku." Siapa tahu subangngiangang malli a'lansat sikilo, tapi paccobana sitangnga kilo. Weh, nia' keluargaku paccama pabalu' lansa. Kukana, "Deng, angngapaka injo natammaring nikurangi timbanganga?" Nakana, "Antekamma batena talakukurangi timbangang, Ustaz?" Se'reji lammalli, lima naung ri otoa coba. Nampa batena coba, tassikangkang, sitangnga kilo memammi na. Rugi dong. Istilahnya ammalli a'lansa. Weh, emosi ya. Kana sare accoba injo te'nea. Jari kukana kan pikkirangku sallo-sallokomo nemmalli lansat, na nampanna nia' te'ne. Kukana, "Weh, 3 kilo." Naruanga ma 3 kilo, 3 kilo tojeng ia timbanganna, tena nakurangi. Battua mae ri balla' kucoba, subhanallah. Appanaiki lessere' mata. Kaccina pa'besang, Allah, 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 Allah. Weh, mulaya emosi, kuerangi motere' mange injo ri anua. Kukana, "Oe, Deng, kanu sanna' kaccina anne katte." Apa nakana? "Oe, Pa, ikatte intu 3ji kilo nakacci, nakke se're oto." Kukana, "Tena kunjari larro." Kukana, "Nakke 3ji kilo, ia se're oto kodong kacci ngaseng." Ia nakana ki pammopporang mama, Pa, dia kerammi motere'. Ikatte intu 3ji kilo, nakke ka se're oto. Allahu Akbar. Sallo tojeng manne kapang. Kukatea panna kurangi ri parasangangku, tenana pannissiri antama, nampa injo lampu nikumpae, lampu storongke. Romallangi Ustaz. Ni Ustaz nikio' mae ceramah, injo kira-kira Ustaz beru tonga injo. Nipaungi ri agana supaya tidak grogi ko ceramah, teako ciniki jamaah ya, nakana pai, nakana palakunna masigi. Tadi ceramah, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Sallo ceramah nasunte matana, rua mami manta. Nakana Ustaz, "Kakeme ngasengi jamaah ya." Nakana, "Moteremi Ustaz, katte ka sallo duduki ceramah, tena ciniki jamaah ya, apa tala rese'-rese'." Nakana, "Kau yang apa numanta?" Nakana, "Ustaz, kade telang kustorongkengku kutayangi. Sallo mattinro." Nakana, "Kawe?" Nakana, "Nakke tangngale kuncina masigi ka, Ustaz." Ada tadi sallo dudu ceramah. Itu baru ambil air wudhu. "Ya Allah, hapuskan dosa yang dilakukan tanganku, ya Allah." Naik ke mulut, "Ya Allah, hapuskan dosa yang dilakukan mulutku, karena ini mulut paling banyak bawa dosa, ya Allah. Kadang memfitnah orang, kadang menggunjing orang, kadang menghina orang, kadang macam-macam ini mulut yang dilakukan. Hapuskan dosa yang dilakukan mulutku, baik yang disengaja maupun yang tidak disengaja." Naik ke hidung, "Ya Allah, perkenankan hidung ini mencium baunya sorga dan jangan perkenankan hidung ini mencium baunya api neraka." Bu, eroki nangai bura'nenta, Bu? Bu? Ibu? Eroki nangai bura'nenta? Tidak macam-macam di luar. Punna ngalleki je'ne' sambayang, usap mukata, "Oh Karaeng, pusingi bura'nengku punna tena nacinika lalanna tassiallo." Kemae Bu Desa. Teki kate pakai Bu Desa, ballasaki Pak Desa, tena nangka pajama-jamang punna kamma. Itu semua penghapusan dosa. Belum lagi kita ke masjid. Rasulullah melangkah mengatakan, langkah pertama Allah hapuskan dosa-dosa kita. Langkah kedua Allah angkat derajat kita. Langkah ketiga Allah tambah kebaikan kepada kita. Ternyata sholat bukan untuk siapa-siapa, tapi untuk kita. Langki ri masigi kammenteng, apa nakana Nabia, "Wahai sahabatku, seumpama jai ra'masa'nu kotorannu di badan, terus ada sungai mengalir depan rumahmu, kamu turun berendam lima kali sehari semalam, apa kotoranmu hilang atau bagaimana?" Sahabat menjawab, "Pasti ini hilang ya Rasulullah." Rasulullah mengatakan, "Sama orang yang sholat lima kali sehari semalam, Allah hapuskan dosa-dosanya." Makanya benar dihapuskan dosa-dosa apa, baik yang kecil maupun yang besar. Ayo perbaiki ibadah kita, sujud kita, dan perbanyak taubat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah akan hapuskan dosa-dosa kita. Dan mudah-mudahan Ramadan ini jadi momentum penghapusan dosa bagi kita semua. Amin ya rabbal alamin. Yang selanjutnya mungkin ini saja yang sempat saya sampaikan, Pak Ibu. Yang nakke pala' doangang karena ada di guruta, Pak Kiai. Beliau saja yang membaca doa karena lebih afdal doanya daripada saya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الحمد لله رب العالمين. حمدا شاكرين، حمدا ناعمين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وجهك وكريم عظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ya Allah, malam ini kami warga Rappoa beserta pemerintah, ya Allah, pemerintah desa dan pemerintah kecamatan berkumpul di tempat ini, ya Allah, dalam rangka mengenang ketika kekasih-Mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Engkau undang menerima perintah sholat. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Karim. Kami yang hadir di sini, ya Allah, memohon teguhkan iman kami, ya Allah, supaya kami tetap istiqomah dalam menjalankan perintah sholat-Mu, ya Allah. Ya Allah, ketika kami malas, ya Allah, tambahkan semangat kami, ya Allah, untuk tetap sujud kepada-Mu, ya Allah. Ya Rahman, ya Rahim, ketika kami khilaf, ya Allah, tegur kami, ya Allah, supaya kami bisa berada di jalan yang Engkau ridhoi. Allahumma, ya Allah, bimbing kami, ya Allah. Bimbing kami ke jalan yang Engkau ridhoi, ya Allah. Karena kami yakin begitu banyak dosa yang kami lakukan. Tapi kami yakin, ya Allah, Engkau Maha Pengampun. Sebesar apapun dosa kami, ya Allah, Engkau pasti akan ampuni. Ampuni dosa-dosa kami, ya Allah, baik yang kami sengaja maupun yang tidak kami sengaja. Allahumma, ya Allah, kami memohon kepada-Mu, ya Allah, bimbing kepala desa kami, ya Allah. Bimbing kepala desa kami, ya Allah. Tunjukilah kepada beliau bahwa yang baik itu baik, ya Allah. Beserta kepala kecamatan kami, ya Allah. Tunjukilah kepada beliau bahwa yang baik itu baik, ya Allah. Yang salah itu salah, ya Allah. Kami mohon kepada-Mu, ya Allah, dalam mengembangkan, dalam memakmurkan rakyat kami, baik Pak Camat, ya Allah, maupun kepala desa, ya Allah. Berikan kesehatan kepadanya, ya Allah. Berikan kesehatan kepadanya, ya Allah. Lapangkan rezekinya, rezeki yang halalan thayyibah, ya Allah, dalam rangka membangun kabupaten, desa Rappoa dan kecamatan Pa'jukukang, ya Allah, dan khususnya dan pada umumnya Kabupaten Bantaeng, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Kepada-Mulah kami memohon. Kepada-Mulah kami meminta, ya Allah. Kabulkanlah doa-doa kami. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. آمين يا رب العالمين.